Aquí está mi lista de virtudes, colores y flores. Virtudes: amor, honestidad, respeto, paciencia, gratitud, humildad, responsabilidad, generosidad, compasión, valencia, lealtad, solidaridad, perseverancia, justicia, tolerancia, empatía, sabiduría, prudencia, diligencia, esperanza, fortaleza, confianza, bondad, disciplina, amistad, sinceridad, creatividad, optimismo, fe, servicio. Colores: rojo, azul, verde, amarillo, naranja, violeta, rosa, blanco, negro, gris, maroon, beige, turquesa, celeste, dorado, plateado, coral, fucsia, esmeralda, lavanda, indigo, cyan, magenta, azul marino, verde oliva, mostaza, champagne, azul celeste, granate, aquamarina. Flores: rosa, lirio, tulipan, girasol, orquídea, margarita, jazmín, gardenia, dahlia, clavel, hortensia, violeta, peonia, narciso, lavanda, bugambilya, crisantemo, amapola, azucena, magnolia, camellia, hibisco, petunia, geranio, fresia, gladiolo, alhele, calendula, alili. No me olvides. Gracias.